Үтүө сайыҥҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн хаһан да үктэммэтэх саҥа күммүтүгэр үүннүбүт. Эпииргэ ыытааччы Пелагея Буртахова эһигинниин бииргэ баарбын санатабын бүгүн нэдиэлэбит күнэ бэнидиэлник уонна бу курдук бүгүн биһиги устуудьуйабытыттан буолбакка көрүҥ эрэ бу телевизионнай башнябыт таһыттан тахсабыт. Онон дьэ бүгүн ураты сарсыардааҥы эфир буолар. Ону тэҥэ дьэ бэс ыйа түргэн үлүгэрдик өйдөөбөккөбүт да хаалла. Түмүктэнэ оҕуста от ыйын маҥнайгы күнэ. Онтон ый маҥнайгы күнүн хайдах көрсөҕүн даҕаны ыйыҥ оннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ. От ыйын буор ыйа диэн ааттыыллар. Биһигини биэс эйгэ иилии эргийэр. Буор, салгын, уу, уот уонна тимир диэн этэллэр. Онон дьэ саҥа ый эһиэхэ бука барыгытыгар олус интэриэһинэйдик, туһалаахтык саҕаланын диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. От ыйын маҥнайгы күнэ Россияҕа сэрии бэтэрээннэрин күнэ эбит. Бу күн Бурятия өттүнэн Россия састаабыгар киирбит күнэ бэлиэтэнэр. 1961 сыллаахха принцесса Диана төрөөбүтэ биллэр, ону тэҥэ 1967 сыллаахха фотомодель, артыыс Памела Андерсон күн сирин көрбүт. Ону тэҥэ бүгүн төрөөбүт күннээхтэр дьэ от ыйын маҥнайгы күнүгэр эмиэ элбэх буолуохтаахтар. Эһиэхэ мин доруобуйаны, бары үчүгэйи, дьолу, тапталы баҕара хаалабын уонна саҥа күн биэриини сарсыардахсын сэттэ чаастан холбоноҥҥут көрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырабын. Национальнай таҥас диэн бу норуот итэҕэлигэр уонна төрүт үгэстэригэр, култууратыгар, кини олорор сирин условиятыгар тирэҕирэн айыллыбыт уонна тигиллибит үйэттэн үйэҕэ бэриллэн кэлбит таҥас ааттанар. Саха таҥаһыгар өбүгэлэрбит олоҕу көрүүлэрэ, аан дойдунан аарыылара, айылҕалыын алтыһыылара уонна итэҕэллэрэ көрдөрүллэр. Өбүгэлэрбит көлүөнэттэн көлүөнэҕэ илдьэ кэлбит халадаай ырбаахылара, байбарата, саҕата, кэһиэччигэ барыта туспа кистэлэҥнээх, туспа кэпсээннээх эбит. Билиҥҥи кэмҥэ тэнийбит халадаай туһунан биһиги бэлэмнээбит сюжеппытын көрүҥ. Саха дьахтарын халадаайын быһыыта-таһаата учуонайдар бигэргэтэллэринэн көскө кэлбит хаһаак норуотуттан кэлбит дииллэр. Ол иннинэ биллэринэн сахалар тирии сарыы таҥаһынан сылдьаллара. Халадаай ол аата уон сэттис үйэ ортото кэлбит буолуон сөп эбит. Оччолорго Саха сиригэр атыы эргиэн сайдан барбыт, ол иһин таҥас-сап атыыта дэлэйбит кэмэ. Маны тэҥэ учуонайдар суруйалларынан өбүгэлэрбит хаһаактартан эрэ буолбакка атын чугастыы Алтай, бүрээт норуотун таҥастарын көрөн-истэн уонна бэйэлэрин олохторугар-дьаһахтарыгар олоҕуран саха халадаайын төрүттээбиттэр. Хайыҥҥа кэтэр ырбаахы Сибиир омуктарыгар үксүлэригэр барытыгар баар. Халадайка диэн нуучаларга ааттанар ырбаахыны сахалар бээлэригэр хөп түбэһэр гына оҥороннор бу маннык моһуоннааннар тигэллэр эбит. Бу көрөр халадайгыт бу сиреневай өҥнөөх халадай 1882 сыллаахха тигиллибит. Кинини Маркова Матрена Ивановна диэн дьахтар кэтэһэддибит. Ол кини биһиги музейбытыгар чордону сыллаахха биэрбит. Бу халадай была канаус таҥастан тигиллэһэдьэр. Канаус диэн хоккону уонна хокко хоккоттон уонна хлопчатобумажнай саптан оҥоһуллар таҥас. Маннык таҥастан тигиллибит халадайдар биһиэхэ уонтан тахха баар. Биһи музейбыты хараллаһыталлар. Олортон бу хаама чэ бу бии кырдьаҕастара диэххэ бу мал ол уон тохсус үйэ бүтүүтүгэр тигиллэн кэтиллэ сылдьыбыт халадай. Саха дьонугар халадаай тигиитэ боростуойа, элбэх үбү эрэйбэтинэн сөбүлэппит. Былыргы халадаайдар байбарата суох, сиэхтэрин быһыыта көнө быһыылаах буолаллар эбит. Халадаайы сахалар үйэлэртэн кэлбит төрүт таҥастарын кэһиэччиги кытта сайын кэтэр үгэстэммиттэр. Кэһиэчик сахаларга исследователлэр этэллэринэн кэлии таҥас буолбатах, кэһиэчик хаҕаларга бээлэригэр уруккаттан баар эбит. Хүрбэ аҕыс былыргы кэһиэчик хараллаһытар. Биһи музейбытыгар онтон хаамай кырдьаҕастара уон тохсус үйэ хаҥатыгар тигиллибит кэһиэчик бар. Ол кэһиэчиккэ эмиэ маннык үс хаптаҕай оноолоох. Ол онон һылыктаан көрдөххүнэ, бу хаптаҕай оно таҥаска саха таҥаһыгар традиция быһыытынан киириитэ 19 үйэҕэ уже биллэ киирбит эбит. Кэлин сүрбэһэ сүүйэ саҥата олох сайдыбытын, атыы-эргиэн өссө тэнийбитин кэннэ уран илиилээх иистэнньэннэр халадаайга байбара, куруһуба элэмиэннэрин эбии киллэрэн киэргэтэн биэрбиттэр. Оччотооҕу байбараны билиҥҥи курдук үөһэнэн буолбакка, олох алларанан оҥороллоро эбитэ үһү. Онтон халадаай былааччыйаны кытары симэҕи былыргы сахалар кэтэллэрэ бэлиэтэммэт. Симэх чопчу сүктэр кыыс таҥаһыгар уонна сон үөһэ кэтиллэр эбит. Халадаай таҥаһын ол кэмҥэ Дьокуускай куораттан сайын ахсын ыытыллар улахан атыы-кутуу дьаарбаҥкаларыттан ылаллара. Атыыһыттар үксүгэр сиидэс, солко таҥаһы дэлэгэйдик, хамаҕатык атыылыыллара. Аныгы кэм маастардара былыргы маастардар үлэлэригэр төннүү хайаан да баар буолуоҕар саарбахтаабаттар. Аня Васильева, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччү, эн саламааты сатаан оҥороҕун дуо? Тус бэйэм аты билинэбин, саламааты мин хатаабат эбиппин. Ол иһин билигин миэхэ олус наадалаах сюжет буолуоҕа. Онтон дьэ ааспыт биэриигэ Надежда Полятинская убаһа истээх саламааты оҥорбутун көрбүппүт. Бу сарсыарда өбүгэлэрбит арыыга буһарар саламааттарын рецебин көрүөхпүт. Самаан сайыҥҥа сарсыарда хаһаайкалар Надеждалыын тэҥҥэ саламааттыаххытын сөп буолуоҕа. Олус интэриэһинэй, бары сюжетка болҕойобут. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ саха былыр-былыргыттан сиир төрүт аһын саламааты астаан көрдөрүөҕүм. Сүөҥэй ылабыт. Сүөҥэй бүөһэн бырыһыаннаах сэппэрээдэлинэн сүүрдүллүбүт бу сүөҥэй. Манна биһиги 25 бырыһыаннаах 200 миллилитр убаҕас сүөҥэй кутабыт. Маны кутаммыт кинини буккуйабыт. Сүөҥэйбин 400 грамм ыллым, 200 грамм убаҕас сүөҥэйи куттум уонна маны маннык буккуйабын. Ол буккуйан баран бу мантыкпар 2 столовой ложку бурдук кутабын. Дьэ маннык ытыйан бараммыт, мантыкпытын дьэ билигин уокка олордобут. Уокка туруоруппут. Саламааты маннык чугун иһиккэ буһарар ордук. Тефалийын хобордоохторго барсыбат, ол иһиттэн бу маннык былыргы чугун иһиттэр онно наһаа үчүгэйдик барсаллар. Бу маннык барытын Кутабыт саламааппытын састаабын уонна мантыкпытын орто уокка наһаа күүстээх уот оҥорбоппут орто уокка тэптэрэбит кини бэйэтэ манна уулуоҕа хойдуоҕа онтон үрдүтүгэр арыытын таһаарыаҕа саламаат үрдүтүгэр арыыта таҕыстаҕына ол ата кини бэлэм диэн Ити кэнниттэн бу духуопкаҕа угуллар анал иһиттэри ылабыт уонна манна убаһа хартатын түгэҕэр бурдук үллэрэммин кутабын. Уонна бу мантыкпытыгар томточчу бу саламааппытын Билигин мантыкпытын духуопкаҕа олордуохпут. Духуопкаҕа уктахха буоллаҕына кини үрдүтүгэр маннык ити арыыта туга маннык хахтанан кыратык өҥ биэриэҕэ үчүгэй баайдык уонна оттон тугун кытта саламаатын убаһаҥ бэйэтин хартатын амтанын ылар буолар. Ровно 20 мүнүүтэ буһан таҕыста. Бу маннык үрдэ бурдук бу туохтанар. Кыратык оттон аһаарыллыбыт курдук өҥү биэрэр. Эһиги маннык минньигэс саламааттары хаһан баҕарар дьиэҕитигэр үөрүүлээх сонун буоллун, киһи билиннин, дьиэ тутуннаххытына, кыра, кыра даҕаны туох эмит үөрүү буоллаҕына астыаххытын, дьоҥҥутун күндүлүөххүтүн сөп. От ыйын үһүс күнүттэн дьэ Кыыс Аммаҕа улахан спартакиада саҕаланаары турар. Онон сиэттэрин дьэ Аммаҕа буолар спартакиадаҕа «Чистые игры» диэн квест экологическай оонньуу буолаары турар. Дьэ бу туох оонньуунуй? Бу туһунан биһиэхэ тус сыллаах программа управлениетын салайааччыта Сардана Васильевна Попова бу үтүө сарсыарда ыалдьытты кэллээн. Сардана Васильевна үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Дьэ бу туох интэриэһинэй квест оонньуута буолар? Бу туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэрэрин буоллар. Фонд будущих поколений үлэтин сүрүн хайысхатынан айылҕа харыстабылын экологияны сайыннарыы буолар. Билиҥҥи туругунан отуттан таха проект үбүлээн республика тэрилтэлэрин кытта этэҥҥэ үлэлэттибит. Быйыл 2019 сылга чистые игры оонньуу быраабылатын үөрэтэн баран бу республикаҕа сөптөөх эбит, ыытыахпытын сөп эбит диэн бэлэмнэнэн ыытаары сылдьабыт. Чистые игры диэн оонньуу айылҕаҕа харыстабыллаах сыһыаны сайыннарыы, бөҕү сөпкө сортировкалааһыны үөрэтии буолар. Бастаан оонньууну Ленинградскай областька Виктор Петрович Иоффе диэн саҕалааһынынан тэрийэн ыыппыттар. Билиҥҥи туругунан 262 куоракка 406 тыһыынчаттан тахса дьон кыттыылаах ыытан тураллар. Республикабыт Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаев об экологическом благополучии Республики Саха-Якутия диэн укааһыгар олоҕуран ыччакка бу экология хамсааһынын сайыннарыы сыаллаах тэрийэн ыытарга быһаарынныбыт. Ол курдук отуйун биэс күнүгэр Аммаҕа буолар оонньуулар чэрчилэринэн ыытыахпыт. Манна кытталлар республика делегацияларыттан састааптаах түөрт киһи хамаандаҕа киирэр. Оонньуубутугар квест буолуоҕа, викторина уонна интэриэһинэй форматтаах тэрийэн ыытыахпыт. Ону таһынан оонньуубутугар лекция буолуо уонна тэрээһиннэр буолуохтара. Биһи көрөөччүлэрбит эмиэ интириэһиргиир буолуохтаахтар манна кыттааччылар биллэллэр дуо? Хаастарыттан тутулуктаах да, эрдэттэн талыллыбыттара дуо хайдах дуо? Кыттааччылар республика улууһун делегацияларыттан билигин регистрацияны бара тураллар. От ыйын икки күнүгэр дылы. Кыттааччылар республика ыччатыгар 18 саастарыттан 35 саастарыгар саастаах ыччаттар кыттыахтара. Республика улуустарыттан, улуустан биирдии команда кыттар, түөрт киһи састааптаах. Бу оонньууну биһиги хайдах көрүөхпүтүн сөбүй? Чахчы наһаа интэриэһинэй дьэ бу оонньуу чуолаан айылҕа харыстабылын кытары сыһыаннаах буолар. Бұл араас кыта мин хэрэйэрбин отон бөх хомуйар буолуохтаахтар, араас хорудахтары толороллор. Ону холобур, көннөрү көрөөччү бу Аммаҕа кэлбит киһи хайдах ону көрүөн сөбүй? Аммаҕа көрбүт кэлбит көрөөччүлэр оттон Халбы диэн алааска ыытыллар үрүйэҕэ. Онно кэлэн көрүөххүтүн сөп. Уонна салгыы биһиги ыытар формаппытын көрөн бараҥҥыт бэйэҕит улуустарыгар тиийэн ыытыахтарын сөп. Онно биһиги көмөлөһүөхпүт. Дальше бу оонньуу сайдан барарыгар республикаҕа. Наһаа үчүгэй эбит. Онон улуустар, нэһилиэктэр эһиги истии буолуохтааххыт. Холобур, эһиги бу Аммаҕа буолар Чистые игры диэн квест оонньууну көрөн бараҥҥыт эһиги маны бу курдук хабааннаахтык эһиги бэйэҕит улуускутугар да нэһилиэккитигэр да оҥоруоххутун сөп эбит. Маннаттан эһиги көмө буолуоххутун сөп буолар буоллаҕа дии. Аны туран дьэ бу квест оонньуу диир буоллахпытына бу тус сыллаах программа управлениета билигин дьэ тугу үлэлии хамнаһыдьарый? Билигин регистрация аһыллан турар. Улуустартан регистрацияны хомуйа турабыт. Уонна оонньуубутугар бириистэр баар буолуохтара, раздаточный материал баар буолуоҕа уонна интэриэһинэй буолуоҕа. Кыайыылаах тугуларый дьэ кыайыылаах команда баар билигин дьэ кыттаары сылдьар дьон көрө олорор буолуохтаахтар. Кыайыылаах командаларга бу өйдөбүнньүк туристическай оборудование буолуоҕа. Наһаа үчүгэй. Сөпчөтүн бу үтүө хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ Сардана Васильевна махтанабыт уонна бу оонньуу чахчы даҕаны ити эрэ күнүнэн бүтэн хаалбакка өссө даҕаны салҕанан бара турарыгар ыҥырабыт уонна да чахчы даҕаны күндү көрөөччүлэрбит айылҕабытын харыстыахха бу оонньуу оонньуунан эрээри киһи бэйэтин көрүнэ сырыттаҕына бастаан киһи бэйэтиттэн хаҕалыахтаах уонна биллэн турар үүнэр көлүөнэ ыччаты бу айылҕаны харыстыахха диэн үөрэтэ сырыттаххына айылҕабыт даҕаныттан силигилии тупса сайда туруо этэ уонна дьэ ыраас салгынынан тыыныахпыт этэ. Данные Всероссийского центра изучения общественного мнения показывают, что четверть опрошенных россиян считает нынешнее время самым подходящим для серьезных покупок. Также растет и рейтинг кредитного доверия. Это связано с тем, что кредиты на крупные суммы становятся доступнее для оформления. Теперь больше людей могут позволить себе приобрести желаемое. Банк «Восточный» предлагает оформить подобный кредит наличными на сумму до 30 миллионов рублей и сделать это в кратчайшие сроки. Как известно, для заемов в крупных размерах необходим залог. Залогом может выступать недвижимость или автомобиль собственности заемщика. Как правило, такой кредит оформляют для серьезных целей, и мы рады помочь в реализации ваших желаний. Найти подходящее предложение сегодня можно на сайте или в любом офисе банка «Восточный». Биһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриибитигэр аҥардас ыалдьыттары ыҥыран, ону тэҥэ ырыа, тойук, иистэниэ эрэ буолбакка, бу туох баар дьону-сэргэни таарыйар темалары эмиэ ыҥыраныламмыт кэпсэтээччибит. Ол курдук быраастары бу араас ыарыы эйгэтин туһунан эмиэ иһитиннэрэбит. Онон дьэ салгыы кэлэр сюжет эмиэ көрөргүтүгэр ыҥырабын. Нейродегеративнай ыарыылаах дьон бүтүн аан дойду үрдүнэн ордук Саха сиригэр элбэхтэрэ бэлиэтэнэр. Ыарыы төрүөтэ үксүгэр биллибэт, ол эрээри сүрүннээн удьуорунан бэриллэр ыарахан ыарыылар. Хаамай элбэхтик тархаммыт бу биһиги хаха иһиригэр Паркинсон ыарыыта хэптэ уонна ити спиноцеребеллярная атаксия уонна наһаа элбэх деменция баар эбит биһиэхэ. Деменция диэн буоллаана хахалыйтаха түһэйээһин. Вот ону буолана обычно туох диэччилдите кырдьан түһэбит иҥин диилэр. Диҥнээхтик ким даҕаны биһи бу хаха иһири үөрэппэтэх. Ону биһи ити биир научный направлениебыт ити тоҕо деменция биһи хаха иһири элбэҕин биһи үөрэтиэхтээхпит. Киин иһинэн неврология отделениета 15 сытар миэстэлээх арыллыбыта. Билигин кэҥээн 30 ыарыһаҕы сытыаран эмтиир кыахтанна. Отделениебытыгар буоллаҕына по приказу маршрутизации арааһынай районнартан барыттан ыыталыыллар. Онно буоллаҕына невролог районная балыыһа невролога направление суруйан биһини кытта кэпсэтиһэн, сөпсүһэн, планово суруйтаран баран биһиги ылабыт ыарыһахтары. Ыарыһахтар буоллаҕына манна биһи кэлэн бараннар диагноһы уточняйданабыт, комплексное лечение бараллар. Балыыһаҕа ыарыыны чопчулуур, быһаарар, эрдэ булар, сэрэтэр инниттэн перинатальный кабинет уонна өйү тутар кабинет память үлэлиир. Киһи мэйиитэ упсайын сыалыы үлэлиир буллаа дии. Онно били только араас функциялардаах, ол функциялар бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстэһэн үлэлииллэр. Ону ханна эрэ нарушение бардаҕына, общий били баланс нарушается буллаа дии, ол иһин изменение буолар. Ону бу диагностиканы ыытан хайа өрүтэ ордук страдайдаабытын быһааран уонна ханныктара сохранныйдарын биллэхпитинэ, оччоҕуна биһиги уже бу халгыы бу киһини кытта хайдах үлэлиирбитин быһаарабыт. Кыылбыт хадааччабыт диэн ийэ иһигэр сылдьар оҕо системалара, органнара хайдах үлэлииллэрий, оҕо киинэ, кэнэҕэскитэ хайдах хайдан иһэрий, ону биһи көрөбүт. Уонна буоллаҕына улахан сроктарга эрдэ төрүүр куттал, итэҕэс оҕо төрүүр кутталын эмиэ чинчийэбит. Уонна буоллаҕына былааммыт диэн хайдан истэхпитинэ, Саха сиригэр киэҥник тарҕаммыт быччыҥ ньиэрбэ ыарыылаах дьиэ кэргэннэригэр эмиэ көмө оҥоруохпутун сөп доруобай оҕону төрөтөллөрүгэр. Урут ыарыһахтар олорор сирдэринэн поликлиникаҕа эрэ эмтэнэр буоллахтарына билигин туһааннаах киин арыллан, республика араас муннугуттан кыһалҕалаах дьон кэлэн хаачыстыбалаах эмтэниини толору ылар кыахтанна. Бу күннэргэ тон наһаччы эмтэнэ сылдьабыт техперсонал, эмтиир персоналла бары үчүгэй баатык ыарыһахтарга сыһыаннаһаллар, хас биирдиилэригэр үчүгэй баатык эмтииллэр эбит, лечебная физкультура сылдьабыт, массажка сылдьабыт, араас процедуралары кэмигэр ыла сылдьабыт. Оннуттан бу балыыһа аһыллыбытыттан сүрдээн диэн үөрэбит. Бу курдук республикаҕа соҕотох киин, инникитин өссө кэҥээн сайдан, ыарахан ыарыылары эмтиир саҥа хайысхалары тобулан, ыарыһах кыһалҕатын чэпчэтиэ, олоҕун уһатыа турдаҕа. Бары билэрбит курдук бүгүҥҥүттэн коммунальнай өҥө, дьиэ-уот төлөбүлэ үрдээтэ. Маныаха дохуота кыра дьон субсидиянан туһаныахтарын сөп. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжеттан билиэххэйиҥ. Дьэ, ол өҥөлөрү иһи төлүүргүтэ ырҕатар буолаххытына, бу биһи тэрилтэбит агентство субсидий диэн кыра дохуоттаах дьоннорго эмиэ социальнай көмө оҥорор. Киинтэн ититиигэ, уунан хааччыныыга, уокка, чааһынай дьиэҕэ олорор дьоннорго оттук маска уу таһыытыгар субсидия биэрэбит. Сүрүн ирдэбиллэрэ буолар, бу субсидиялар киһи бэйэтэ бас билэр дьиэлээх буолуохтаах, ол дьиэтигэр пропискалаах буолуохтаах, коммунальнай өҥөҕө иэһэ суох буолуохтаах, иэстээх буоллаҕына ол иэстээх тэрилтэлэрин кытта договор реструктуризация түһэристэҕинэ эмиэ биһиэхэ заявление биэриэн сөп буолар. Аан бастаан дохуоккутун ааҕынан көрүөххүтүн син, билигин биһи республикатыгар ыал биир ыйга аахсар дохода 15 барыһынтан үөһэ коммунальнай өҥөҕө барыа суохтаах. Ол 15 барыһынтан элбэҕи төлүүр буоллаҕына, бу субсидия ылыан сөп. Ыал дохода 5 тыһыынча буолаҕа, онтон 15 бырыһыана эһэттэн аҥаар тыһыынчаттан элбэҕи бу коммунальнай өҥөҕө төлүүр буоллаҕына, субсидия хапсар диэн. Дэнэр докумуоннара буоллаҕына, биһи икки көрүҥҥэ араарабыт. Бастакы көрүҥэ киһиэхэ бэйэтигэр бас билэр докумуоннара, ол курдук пааспара, свидетельство, оҕолор кииннэрэ, бааҥҥа лицевой счета, хамнаһын справката уонна иккис көрүҥэ буоллаҕына туох атын тэрилтэлэргэ баар докумуоннар. Ол курдук пенсионнайтан справка, соцзащитаттан пособиелара, льготалара, Росреестртан дьиэ докумуона. Ол иккис көрүҥ докумуоннарын биһиги интернет нөҥүө ол дьонтон ирдээбэххэ кинилэртэн ол тэрилтэлэртэн бэйэбит көрдөөн ылабыт. Ол эбэтэр ол докумуоннары киһи аҕалымыан син. Субсидиябыт була биһиэхэ алта ыйга бэриллэр. Холобур, ый бастакыттан 15 күнүгэр дылы биэрдэҕинэ ол ыйтан ааҕыллар. 16-тан ый бүтүөр дылы докумуону биэрдэҕинэ аныска ыйтан субсидия ааҕыллар. Алта ыйынан туохта киниэхэ уларыйбатаҕына эмиэ докумуонун аҕалан хос аахтарыан сөп буолар. Субсидия кээмэйэ ыал аайы атын-атын, биир кэм буолбатах. Ол кээмэйэ буллаҕына кини ханнык коммунальнай төлүүрүттэн ирдэбиллээх дьиэтин тугуттан, иэниттэн, төһө дохуот ыларыттан, онтон бартан тутулуктаах. Докумуоннарын буллаҕына биһиэхэ бу куоракка түөрт пункт бар тутар. Сүрүн офисут буола бу Курашова 1, Дроп 1 бар. Уонна өссө үс пунга бар. Хас улуус аайы, хас район кииннэригэр эмиэ бааллар. Ол онно кэлэн туттаран син. Өссө МФС тэрилтэлэригэр туттаран син. Билигин эмиэ хас район аайы бааллар. Онно үчүгэй диэн кини эрдэттэн предварительно запистанан эмиэ ол ыйыллыбыт бириэмэтигэр кэлэн туттаран син. Уонна үһүс көрүҥэ буоллаҕына билигин бу интернет компьютер үйэтигэр государственный портал муниципальный государственный услуг Е Якутия диэн ол порталынан бэйэтин дьиэтиттэн олорон эбэтэр үлэттэн олорон үлэ бириэмэтин тутуспахха эмиэ онон ыытыан син. Аҕам саастаах дьон бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран, бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын, общественнай үлэҕэ көхтөөх буолалларын туһугар үһүс көлүөнэ оскуолата диэн арыллан үлэлииллэр. Күндү көрөөччүтэ эн билэҕин дуо? Үһүс көлүөнэ орто оскуолата диэн бу тугуй? Бу туһунан салгыы биһиги сюжеппытыгар. Аҕам саастаахтар дьарыктаах буолалларыгар уопсастыба туһалаах дьиэҕэ олорон хаалбаттарын ситиһэр сыалтан Аммаҕа 2010 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуола тарыллан үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүн оскуола филиаллара хас нэһилиэк аайы тэриллэн улуус үрдүнэн тыһыынчаттан тахса киһини хабан дьарыктыыллар. Улуус үрдүнэн барыта 92 волонтер преподаватель үлэлиир. Куруһуоктарга була манна биһи бу балаҕаммыт иһигэр спортивный клуб диэн ааттыыр манна теннис, хаамыска, дуомат уонна хабылык куруһуоктара бааллар. Ону таһынан былаана манна иис куруһуога, арааһынай бисереплетение, кыбытыктаах тигии, сиэл сиэлинэн оҥоһуктар уонна туох кройка и шитье диэн эмиэ баар. Маны таһынан өссө компьютерная графика диэн баар. Мунна ону таһынан үҥкүү, ырыа, театр студиялар үлэлииллэр. Оскуола 2014 сыллаахха балаҕан туттаран билигин онно үлэлии олорор. Манна кырдьаҕастары араас дьарыктарга волонтердар үөрэтэллэр. Үһүс оскуола хаҕаланыыттан эмиэ та үөрэнээччи курдук сылдьыбытым. Аны билигин дьэ бэйэм волонтерданарым. Онно мин буллаҕына бисер кружогун ыытабын. Биһи быйыл туохтан 50 киһи ырытта миэхэ кружоктар быйыл. Мин буллаҕына бис калияттан саҕалаатыбыт. Калияттан саҕалаан бараммыт, калиябытын бүтэрэн бараммыт брошь диэҥҥэ көстүбүт. Техникатын основном көрдөрөбүн. Оннук техникатын көрдөрдөхпүнэ, кыргыттарым кэнники бэйэлэрэ туспа атын брошь оҥороллор. Теннис куруһуогун 18-19 үөрэх дьылыгар ыытан кэллим. Ол, ол кэмҥэ оттон уопсай сыдьааһын 23-24 киһи буолла. Барытыгар туһалаах. Онно ол сымса буолаҕын. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык оскуолалар баар буоланнар аҕам саастаах дьон үлэттэн бүтэн баран туоххаһыйан хаалбакка, уопсастыба тахсан талаана да арыллар. Үһүс көлүөн оскуолатыгар наһаа махтанабын. Биһи үрдээх үчүгэйдик олох олороммут. Сааспытын да билиммэппит уонна үҥкүүлүүр Соловода диэн үҥкүү ансамблыгар бальнай үҥкүү кыттаммыт, элбэх ситиһиилээхпит, оҕонньорбунаан иккиэн кыттабыт. Быйыл оскуола дойду президена Владимир Путин гражданскай общество сайдыытыгар туһуламмыт гранын сүүйэн үөрүүтэ муҥура суох. Проект сүрүн ис хоһооно диэн бу хаастаах көлүөнэ таах кырыйдыбыт диэн олорбокколор бэйэлэрэ бу көхтөөх позицияларын туһанан бэйэлэрин бэйэлэрэ арадьытан бу уопсастыбаҕа туһалаах буолуохпут этэ диэн сыалтан суруллубута оннаттан били активнай буоллахтарына кинилэр уһун үйэлэнэллэригэр көмө курдук буолар Сеп оннуттан бу үһүс көлүөнэ оскуолатыттан бу улууска саамай көхтөөх, чаҕылхай биир инники уктар тэрилтэбит буолар. Тэрилтэ материально-техническай базатын хаҥатыыга, ол курдук били цветной принтер, ноутбук, музыкальнай аппаратура ылалларыгар көмө буолуохтаах. Уоннаттан бэйэлэр бу үгэскэ кубулуйбут сыллааҕы тэрээһиннэригэр хэп. Онон бу проект от ыйын биир күнтэн саҕаланыахтаах. Онно эһиилги атырдьах ыйын аҕыс күнүгэр түмүктэниэхтээх диэн. Кырдьаҕастар туох баар тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кытталлар, биир да тэрээһин кинилэрэ суох ыытыллыбат. Ол эрэн биир кыһалҕа барыларын да долгутар. Бу былааммыт былаана турар миэстэтэ бу улуустааҕы музей территориятыгар турарынан сибээстээн баланска музейга киирэн турар. Бу управление культуры улууса бас билэр курдук. Ол инде биһини балаҕандаах ааттаахпыт даҕаны сөп буола-буола биһини мантан эмиэ да таһаарыы курдуктар. Ол иһин бу отдельно бу балаҕаны балаансатыгар олохтоох администрацията ылара буолуо буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Сааһыран эрэр киһи дьиэттэн тахсара, общественнай миэстэлэргэ сылдьара ахсааннаах. Онтон маннык тэриллии баар буолбута кырдьаҕастары түмэн, бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларыгар олус наадалаах. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мшанов. Күндү көрөөччүлэрбит хас сарсыарда аайы биһигинниин бииргэ буоларгытыгар хас биирдиигитигэр махтанабын. Бүгүҥҥү күҥҥүт туһалаах буоллун, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ. Хаһан даҕаны санааҕытын туохтан да түһэримэҥ. Бу курдук халлааҥҥыт өрүү ыраас буоллун. Куруук күлэн мичээрдии, мичилийэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабын тириэрдэбин уонна киһиэхэ доруобуйа туохтааҕар да наадатын эһиги бары билэр буолуохтааххыт. Доруобуйаҕытын көрүнүҥ, дьоллоох буолуҥ, таптааҥ, таптатыҥ уонна Саха национальнай көдөрүһүтэр компания биэрилэрин бука барыларын көтүппэккэ көрө сатааҥ. Онтон бэт сотору кэминэн бу Аммаҕа улахан спартакиада буолаары турар. Мантан биһиги оттон быһа эпииргэ тахсыахпыт. Онон НВК канала эһиэхэ анаан күн ахсын үлэтин тохтоппокко үлэлэтэр. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Биһиги Аммалаатыбыт! Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит. Доброе утро, Якутия! Программа «Новый день» продолжает свою работу. С новым днем, Республика! Телевизионные жаворонки продолжают работать. Амматтан эфирдэри отыйын үһүс, сэттис күннэригэр көрүҥ.